Hola, ¿qué tal? Hoy vamos a hacer este hermoso cordoncito tubular. Es un cordón que puede ser muy útil para una gran variedad de proyectos, tanto el lado de atrás como el lado de enfrente está muy bien tejido. Queda muy bien en cualquier grosor de hilo y por supuesto con los hilos más delgaditos quedará más fino. Es un cordón elástico, se estira bastante. Y para empezar vamos a tomar el hilo con el que vamos a hacer el cordón y vamos a hacer un nudo corredizo. Pasamos el ganchillo en el nudo, ajustamos la hebra y vamos a hacer 3 cadenitas. 1, 2, 3. Regresaremos en las otras 2 cadenitas. Jalamos la hebra y la dejamos en el ganchillo. De la misma manera hacemos con la misma cadenita. Ahora tenemos 3 lazadas. Volteamos el ganchillo y sacamos 2 lazadas. Y hacemos una cadenita con la lazada que queda en el ganchillo. Después tomamos una de las lazadas que tenemos, jalamos la hebra y la dejamos en el ganchillo. Tomamos la última lazada que tenemos, jalamos la hebra y la dejamos en el ganchillo. Volteamos el ganchillo hacia atrás. Jalamos 2 de las lazadas. Y hacemos una cadenita. Ahora tomamos una de las lazadas. Jalamos la hebra y la dejamos en el ganchillo. Tomamos la otra lazada, jalamos la hebra y la dejamos en el ganchillo. Volvemos a voltear el ganchillo hacia atrás. Hacemos un punto cadenita con la hebra que sobra. Tomamos las otras 2 en forma individual. Jalamos y dejamos la lazada en el ganchillo. Tomamos la otra y repetimos. Volvemos a voltear el ganchillo. Sacamos 2 lazadas y hacemos un punto cadenita con la lazada que queda. Ahora tomamos una de las lazadas que hemos sacado del ganchillo. Jalamos la hebra y la dejamos en el ganchillo. Repetimos el mismo paso con la otra lazada. Y una vez que ya hemos avanzado, aquí tenemos nuestro cordón. Queda completamente tubular. Si está abierto de un lado, solamente le jalamos y aquí tenemos nuestro cordón. Ha quedado muy bonito.